محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Жакъа нилъеца бицинеб, хириял вацал, нилъер Асия пункталъул дусураби щай нахъе ккараб абураб жоялъул, гьелъул ккола нилъер щуабилеб. Гьеб щуабилеб ккола الغزو الفكري الثقافي абураб, ай идеологический, ай гӀакълияб абун, ай фикрияб абун рагъ гьеб исламалде данде абураб. Ва гьеб жо букӀана сунцерахъа вагьабиязги исламалъул цӀаравда бусурбабазда данде хӀалтӀизабулеб букӀараб рагъ. Загьиралда балагьарал гӀадамазда кколебан какги бадулин, даз кӀалги кколин, амма хӀакъикъаталда даз гьабулеб жоялъул мисал букӀана инсанасул къалкъалалда жаниб ккараб рак унтиялъул мисал. Загьиралда инсан эхетун вугилан ккананиги, батӀиналда гьелъ инсан кунг лъугӀизавулев. Ва загьиралда балагьарав инсанасда кколеб, загьиралда гӀадамал ругин абун, амма батӀиналда балагьарал гӀадамазда лъалеб даз исламалъе гьабун толеб зарал. Ва гьелъ бусурбабазде щвараб заманаялъила ахлакъал, ай ахлакъазул чуруклъи, ва гьединго фикрияб чуруклъиги, ва гьединго нилъеца абураб деспотизм абун, исламалъул бетӀерлъи жодохъе ккарал гӀадамаз гьабичӀеб исламалъул миллатги, ва гьединго экономика гьезул гӀодобе ккеги, ва гьединго гьезул общество биххиги, ва гьелда хадуб рухӀияб фарагъги, ай бусурбаби хутӀи, рухӀияб тарбия жодое гьечӀого, гьагъадинан щибго жо жаниб гьечӀеб консервазул банкабу мисалалда. Ва гьелдаса хадуб кутакаласан бигьалъун кканила الأجهزة الفكري, гьедин الغزو الفكري, идеологический рагъ исламалде данде гьабулел гӀадамазе, гьезе жодоца цӀезаризе бусурбабазул ай ракӀал нусго батӀа-батӀияб исламалда данде кколарел жалаздалъун. Ва гьелдасан ккола батӀа-батӀиял хиялал цо-цо ахӀмакъал ва гьединго гӀакълуялъул тӀадалъи бугел гӀадамазде жодоца ккезабун, ва гьединго гьел тӀами исламалда данде жодоца рагъ гьабизе. Ва гьединан лъугьараб заманиялъ байбихьанила, ай материалиял мазгьабаз исламалда жанир ругел бусурбабазул цо-цо ахтӀал ритӀизарис, жодоцаго гъал гъадин хӀарщулъе ккезарун, ва гьединго чурукаб пишабазулъе ккезарун байбихьанила цинги гъазул ахтӀал ритӀизабиз. Загьиралда балагьарав инсанасда кколев, инсанас кумек гьабулеб бугин, цо хӀарщулъ къарав чи къватӀив вахъизейилан, амма батӀиналда хал гьабураб заманиялъ живго гъав инсанги вукӀун вугеб хӀалалъ гъав гъуве жанив тункун рехарав. Ва гьелдаса хадуб нилъеца гьабсагӀат нужее бицизе буго, 1972-абилеб соналъ Америкаялда гӀуцӀун букӀараб конференциялъул жиндир хӀукмубаздасан цо хӀукму. Ва гьеб конференциялда гьаруралщинал хӀукмаби данде русун, анкьго кутакаласан чӀехӀиял томазул тӀехь бахъанил. Ва гьелъул цуялда жаниб хъвалеб буго гьадинан. Нилъила исламалде рагъ данде рагъизе кколила жакъасеб къуялдаса нахъе من الداخل, жаниреги лъун, لا من الخارج, къватӀисан гурила. لا بالهوية الصريحة, загьирияб куцалъ гъаза нилъ рагъизе, рагъулел ругелъи бихьизеги течӀого. تعلن عن محاربة هذا الإسلام, исламалдехун нилъеца рагъ гьаби гъаза бихьизе течӀого жанисан. بل ينبغي, рекъолила, للذين يحاربون الإسلام, исламалдехун жодоца рагъ гьабулел гӀадамазе рекъолила жодоца исламалъулъ жанир рахчи гьабизе. Нагагьлъун гъал хӀажалъанила, وإذا اقتضى الأمر أن يتركوا اللحى, гъал хӀажалъананила мугжул тезе, ва гьединго يلبسوا العمائم, гьединго жодоца чалмабиги къазе, ويتزيوا بزي الإسلام والمسلمين, исламалъулги бусурбабазулги ретӀел ретӀизеги хӀажалъанани, فليفعلوا, жодоца гьеб гьабейин абун. Ва гьезда жаниб, гьез гьеб гьабейила, гъал диналда жаниб жодоца нусго батӀияб багъа-бачариги фитнаги гьабулел гӀадамал жал лъалел рукӀине. Жакъасеб къоялъ нилъеда бихьула, букьараб десант рехулеб бугонаниги, букьараб военный къуват рехулеб бугонани, гьел гӀадамаз гьурмалгицин краскаялъ релъула, щайин абунани, гӀурччинлъи бугони гӀурччинаб кьер, хъахӀаб бугони хъахӀаб кьер, дора гьоркьоргел гӀадамазда лъачӀого рукӀизе. Ва гьединан гъазги абунила исламалда жаниб питна хӀадулел гӀадамаз хӀажатани мугжулги тейин, жеги хӀажатани чалмабиги къайин, загьиралда балагьараб куцалъ нусго батӀа-батӀияб къваригӀиялъ жодоца исламалъул дагӀваги гӀелму гьечӀел тӀадал гӀадамал махсараде кквезе. Ва гьабураб гьеб заманиялъ МухӀаммад ГӀабдугьуясдехунги ва гьединго гьев тӀамурав вуго живго жиндир хъатидалъун ислам биххизабизе. Ва гьединго гьесул устар Жамалуддин Афгъаниги жив Афгъанистаналдаса кьутун жив ун вукӀарав Мисриялде. Афгъаназул ханас гьеб заманиялъ 100 соналъ цебе жив чӀвалев вукӀун Жамалуддин Афгъани анила кьутун Мисриялде. Юсуф Набгьанияс хъвалеб буго гьев Мисриялде вачӀанила ЖамигӀул Азгьаралде цӀукъуялъ. МухӀаммад ГӀабдуясул учитель, жидер учителасде байбихьанила гьеб суалал кьезе. Цинги гьас гӀелмияб биччан тараб гучалъ, Жамалуддин Афгъаниясда жиндихъ бугеб гӀелмуялъул кириги батичӀин абун. Ва гьеб буго ккола жакъасеб къоялъ Афганистаналдаги хӀалтӀулев вугев жо. Бин Ладен абун, Бин Ладен абун киназго бицунеб буго, сунца-ракъа цереялъул чанги долларалги гӀарацги кварав дав вукӀигун цадахъ. Ва гьеб абулебщинаб нилъеда лъала, ислам Аллагьас цӀунизе букӀи, жакъасеб къоялде щвезегӀан Аллагьас цӀунараб киниги. Нилъеда лъалеб жо буго, дуниял гӀалам бижарав Аллагьасдехун вагъун, жакъа къоялде щвезегӀан инсан беричӀеблъи, Наврузидаса кӀвараб, ФиргӀавнидаса кӀвараб, Абу Жагьлидаса кӀвараб ва гьеб гуреб цоги-цогидал жодоца улугьият, Аллагьлъиялде дагӀба балел рукӀарал гӀадамаздасанги ва гьел гуреб цогидасанги. Ва гьединго Аллагь гьечӀилан жодоца дагӀба балеб букӀараб марксизмаялъул бутӀруз жодор къалкъала тату хвараб заманиялъ, рухӀ бахъиялдеги гӀагарлъараб заманиялъ гьез абураб «Может быть, Бога» абун. Щайин абунани, чорхол сахлъиги бугеб заманиялъ, агьваазул гамидаги рекӀун вугеб заманиялъ, чанги инсан щайтӀаца ккуккула ва жиндие хиял гьабула, дуниялалъул рукъуб жиндихъ кинабниги жоялъул тасарруф бугеб киниги, жиндир урибе улеб квеналъулги, гьединго гьениса къватӀиб бачӀулеб куцалъулги, щибго жиндихъ Аллагьас къуват кьун гьечӀого букӀунги хӀалалъ бищун дагь. Гьелъ Аллагьас жинцаго абулеб гӀазза ва жаллаяс Къуръаналда жаниб, гьел капурзабазе: «بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون». Гьел гӀадамазейила жодор кӀалаздалъун жодое бокьулеб жо бугила Аллагьасул нур, дин жодоца сункезабизе. Амма Аллагь вугила жинцев тӀубазабулевлъунги, исламалъул гвангъи гьабулевлъунги, кигӀан гьел капурзабазе жиб риханигийин абун. Ва гьелъ дун гьитӀинаб заманиялъ чӀехӀиял муридзабаз бицулан, къуддиса сирругьу Меседиласул МухӀаммадица абуланила, гьаб исламалъул мисал бугин, дир лъимал, цо цӀадуда рехараб халичаялъул мисал, гьаб кӀалалдасан сункезабулаго, даб кӀалалдасан кӀанцӀулеб, даб кӀалалдасан сункезабулаго, гьаб кӀалалдасан кӀанцӀулеб. Ахир Магьди гӀалайгьиссалам вахъизегӀан Аллагьас гьелъул сункеги нахъе ине тезе гьечӀеб. Ва гьединго цоги гьеб исламалда данде вагъулев чиясул мисал ккола загӀипаб къаркъалаялъул, хӀалакъаб къаркъалаялъул унтуз ккурав инсан, гималай мугӀрузда цевеги чӀун жив гьелда цуцудилев вугев, гьеб мегӀер нахъе хъущтӀизабизейин абун. Гьелъ гӀадамал гъасухъ балагьараб заманиялъ жинда гъасда тӀад релъанхъилиги рукӀун ругеб хӀалалъ, щайин абунани, 1400 соналъ цебе хъущтӀизабизе кӀвечӀеб исламалъул тӀадегӀанлъиги ва Аллагьасул динги нахъе инабизе кӀвечӀеб, жакъасеб къоялъги гьеб нахъе инабизе кӀоларо. Гьелъ щиб байбихьараб гьабизе цебехун идеологический рагъалъул бутӀруз? Гьез байбихьана гьадинаб исламалда жаниб маргьа хӀазе. ТӀоцебесеб, бусурбабазе ккезабуна гьез, авараг абураб нахъе рагӀиги нахъе босун, байбихьана ХӀаяту МухӀаммад абун тӀокӀ хъвазе, МухӀаммадил гӀумру абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги нахъе босун. Байбихьана цогидаз хъвазе ГӀабкъарияту МухӀаммад, МухӀаммадил цӀодорлъи абун. Ва гьединго байбихьана цоги-цоги батӀа-батӀияб куцалъ гьев аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе сипат кьезе. Загьиралда балагьарав чиясда ккола, вагь, аварагасул цӀодорлъи беццун бугин абун. Амма батӀиналда балагьарав чагӀазда лъалеб гъалдул мурад гъаб гьечӀеблъи. Метерсайиса 100 сон араб заманиялъ, гьединго 200 сон араб заманиялъ абизе бугеб, гьединасев цӀодорав инсанила пуланав Америкалдаги вукӀанила Жорж Ньютон абун. Ва гьединго метерсайиса абизе бугев, гьев гьадинасев бахӀарчияв къайидила сунца-рекъа Россиялда Кутузовги вукӀанин абун, ва гьелъ авараг абураб рагӀи нахъе босана, заманиялдасан гьелъ натижа кьеялъул мурадалда. Гьелъ Аллагьас жиндир нур цӀуниялъул мурад букӀиналъе гӀоло, Аллагьас жиндица кьураб къотӀи ислам цӀунилин абун, гьезул гьел гьерсал цо чанго цӀикӀкӀараб заман иналдего, жанисан бугеб пак къватӀибе лагьана, тӀасан бугеб тӀеренаб доб меседил гьересияб хъалги нахъе ун. Гьелъ нилъеда киназдаго лъазе кколеб жо буго гӀабкъарияб цӀодорлъиги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ва гьединго ружулат бихьинчилъиги, ва гьеб кинабниги жоялъул аслу букӀи, Аллагьас жив витӀарав илчи вукӀи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ракьалде, ва гьебги нахъе босун, гьарулел цогидал пишаби, цогидал сипатал ккола, гъутӀул рухтиги къутӀун, гӀаркьелабазе гьабулеб сипаталъул мисал. Ва гьев инсанасда жиндаго абизе ккола, цин гӀаркьелабазул бицизегӀан рачӀе нилъеца цин рухтуда бицизейин абун. Ва гьединго кӀиабилебги гьез гьабуна сипат аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аль-ФатхӀул Исламиялъе гьез гьабураб сипат буго гьеб заманиялъ, гьеб букӀанила революция, гьеб букӀанила цо мискиназул къокъа, аварагасда цадахъги вахъун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда бечедазда данде вахъ. Амма гъазда лъачӀо, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, бищунго бечедасан жив вукӀи, амма жинца аварагасе рухӀ кьурасанги жив вукӀи, букӀараванани, мискиназул къокъа бечедазда данде бахъараб, радияллагьу гӀангьу, Абу Бакар асхӀабасул бакӀалда гъова вукӀизе кколан цоги мискинав чи, пакъирав чи. Ва гьединго цоги-цогидаб батӀияб куцалъ гьезда лъачӀо гьеб Аллагьасул амру букӀи, Аллагьасул амру букӀиялъ авараг цеве вугониги гьечӀонаниги, 20, 25 сонида жаниб ислам дуниялда тӀад киса-кибего тӀибитӀи. Ва Аллагьасул амру букӀи сабаблъун аварагас гьеб Макка бахъизегӀанго асхӀабзабаздаги бице жиндир динила кибго тӀибитӀизе бугин абун ва Аллагьас кьураб рай Аллагь жинца тӀубазабиги. Ва гьелдаса хадуб цоги исламалдехун рехулел ганчӀал руго, аварагасе бокьараб жо букӀанила жинца гьабулеб жоялдалъун гӀажамиязухъ бугеб бетӀерлъи, персазухъги ва гьединго румазухъги бугеб бетӀерлъи гӀарабазухъе бачи. Нилъ балагьилацин, аварагас Шамалъул улкаялде аскарал ритӀизегӀан аварагцин живго лъилъ вагъарав абун. Аварагцин тӀоцеве жалго къурайшазул бутӀрулъ вагъана. Къурайшаз аварагасда къотӀиги гьабулеб букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасе, дуцайила нижер аллагьзабаздехун хьами гьабичӀунани, ва гьединго гьезул ахӀмакъал, гьел гӀакълу гьечӀел абун гьездехун дуца кӀалъайги гьабичӀони, жодоцайила дуе жодор бетӀерлъи кьелин абун. ХӀакъикъаталда бетӀерлъи мурад бугев инсан ва гьединго дуниялалъул бокьи бугев мурад бугев инсан, берцинаб куцалъ маянги кьулеб букӀадго вагъун, гьединго цогидаб куцалъ гурони босиларилан чӀезе рес гьечӀо. Аварагасул мурад букӀаранани, дуниялалъул бетӀерлъиги къурайшаз гьесие гьеб кьулеб букӀана ва дуниялалъул кӀодолъиги къваригӀун букӀарани, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасе къурайшаз гьеб кьулеб букӀана, амма аварагасе щибго жо къваригӀун букӀинчӀо Аллагьасул амру жинца тӀубазаби гурони. Ва гьеб аварагасул ният нилъеде баян гьабула, ТӀаифалдаса нахъ вуссун вачӀинаго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб Аллагь жиндие зулму-хӀал къварилъиги гьабун, дов Ибну РабигӀатил ахикье ккараб заманаялъ аварагас гьабураб шикаят, БетӀергьан, дуде ругила жинца зигара гьабулеб, лъидайила дуца дун тӀамулъун вугев абун. Хадубцин аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, амма ила дур ццин бахъи жинде батичӀони, фала убали, дица гьелъул кӀвар гьабизе гьечӀин абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, бищун кутакаласан кӀудияб хӀинкъи букӀулан, Аллагьасул рахъалдасан ццин бахъи жиндиде щун батизе гурин абун. Амма цогидаб жоялъул аварагас гьесие, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, кӀвар букӀуларан, ХӀираялъул нухалда, ай нохъоялда жаниб сверун ракӀарун къурайшалги, Гъару Савралда сверун ракӀарун къурайшалги, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дова гьанив вуссун вугеб заманаялъ аварагас абураб рагӀабаз кьола магӀна, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир тӀубараб таваккалгун ва жиндир тӀубараб игӀтикъадгун Аллагьасдехун вукӀин. Ва гьелдаса хадуб нилъеда лъазе кколеб жо буго, цо гӀадамал лъугьанани, цо бокьараб заманаялъ мекъияб жо битӀараблъун чӀезабизе, яги битӀараб мекъияблъун чӀезабизе, якъинаб жо буго, дуниялалъул рокъоб хӀалбихьун жив лъалеб, гьеб ахир къадги хӀакъикъаталда жиб баккунгутӀи. Мисал, 17 сонабаздаса нахъе жодорго хисидад маз бахизейин абун, Дасги гьединго Инглисил къокъаялъги байбихьана гӀадамазул хиял гьабизе, материя — это основа абулеб жодор гьеб мурад рагӀалде щвеялъул. инсанила маймалакалдаса лъугьанин абун. Ва гьел цо-цо гӀакълу гьечӀел гӀадамал мех-мехалъ матӀуялъ лъураб балагьулан ругищал унгого лъугьун абун. Ва жеги цо дагь ахӀмакъав вуго нахъехунги балагьулан рачӀ бижун бугищил абун. Амма 73 сон араб заманиялъ нилъеда бихьана ахир къадги гъаб гӀадамазул ракӀ свакай. Ва ахир къадги гъаз дав живго Дарвинил дал теорияби нилъеца дал изучать гьаризегӀан чӀечӀого, жодоцаго дал мекъияллъун чӀезари, амма киналго гуро гьел руссарал. Ва гьезулги тайпа бугеб киниги, Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб бугеб киниги, гӀазза ва жаллаяс, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Иннал мунафикъина фиддарки асфали минан нар», мунафикъзабила бищун, жагьаннамалъул бищун гъоркь ругел ругин абун, ва гъазда гъоркьуги темпал руго, гъазул бищун тӀадегӀан рукӀарал гъал исламалде рачӀана ва жодое Аллагьас гьидаяталъул моцӀаги гъазе рагьана, амма жеги цо-цоял хутӀана гъазул, жеги гъабго матӀуялъуриги балагьун ва гьединго рачӀ бижиялъухъги балагьун чӀарал. Ва гьелдаса хадуб, нилъеда лъазе кколеб жо буго, бусурбаби жал хатӀалъизе гьарураб кӀиго жо буго. ТӀоцебесеб Европаялда жаниб экономика развиваться гьабизе лъугьараб заманиялъ, бусурбабаз тараб Аллагьасул амруялдалъун Аллагьас дазехун биччан дуниялалъул ризкъи. Къуръаналда жаниб Аллагьас абулеб буго киниги гӀазза ва жаллаяс, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ман яттакъиллагьа яжгӀал лагьу махражан ва ярзукъгьу мин хӀайсу ла яхӀтасиб», абун. Аллагьасукьа хӀинкъун щив чи вугонила Аллагьас гьев чиясе жиндие захӀмалъиялдаса къватӀив ворчӀиги гьабизе бугила, гьечӀеб бакӀалдаса ризкъи кьезе бугин абун. Гьелъ бусурбабазда гъаб илагьияб банкаласан ва Аллагьасул ризкъиялдасан буссизе лъачӀеб заманиялъ, Аллагьасул ццин бахъи нилъеда тӀадеги рещтӀун, гьелъ байбихьана Европаялъе цо дагьаб материалияб къуват кьезе. Гьеб заманиялъ бусурбабазда гьоркьор лъугьана хасал гӀадамал, жакъасеб къуялъила нилъги дазда нахъ регӀулила, дазда насраният бичӀчӀараб киниги нилъеда исламги бичӀчӀани кин. Цо рекӀеде ккараб заманиялъ, къокъарилъи тӀаде бачӀараб заманиялъ, кинисаялдеги ун дал креститься гьабулеб киниги, машгиталеги рачӀун хутӀараб заманила дуниялалда хадур лъугьун. Ва гьединго цоги гьез гьабизе байбихьараб жо буго бусурбабазда ккезе, гьеб гъайбиял жал абунила, малаикзаби абун, вахӀю абун гьел жал рачӀайила жакъасеб къуялъ гӀелмияб куцалъ буссизейин абун, наукалда рекъон жодоца къутӀизейин абун. Амма жодода щиб жо наука лъалеб букӀунгутӀиги цадахъ, ва кинаб наукаялъул гӀурхъи жодода лъалеб букӀунгутӀиги цадахъ, ва жодор бетӀералъул размер жодода лъалеб букӀунгутӀиги цадахъ, байбихьана гъаз нусго батӀа-батӀиял хиялал гьаризе. Ва тӀоцебесеб гьез гьабураб хиялалдасан кколан бусурбабазда жанир ругел цо-цо гӀадамал тӀами ал-ислахӀу динийя абун, динияб ислахӀ ай ремонтал жодоца гьаризе. Кида букӀараб ислам, кида къадагӀги жодоца ремонт гьабизе жиб хӀажатаб. Ва гьединан гьеб пикру ккезабуралдасан ккола МухӀаммад ГӀабду, ва гьединго Рашид Риза, гьесул гьалмагъзаби ва гьел тӀамуна жалго ислам жодоца биххизабизе. Дин киданиги жиб букӀинчӀо, Аллагьас рещтӀараб дин жиндилъ ремонт яги ислахӀ къачӀай гьабизе ккараб, жалго бусурбабазул гьабизе кколан къачӀай, Аллагьасул амруялда нахърилълъине тӀамун, какда хадуб аскарал гьаризе тӀамун, Аллагьасукьа хӀинкъизе тӀамун гьеб куцалъ, гьеб жо гьезда лъачӀо. Байбихьана гъал исламалда жаниб хутӀа-сутӀа гьабизе. ТӀоцебесеб гьез байбихьараб жоялдасан ккола зияратул къубур, хабаразе бугутӀи бихьинаб, рушабиги жододе бихьизарураб, шурутӀалги арканалги кьун ругонани, нилъ гуро шаригӀат хӀукму бейзабулебги, бейзе гьабуларебги. Амма жакъасеб бугеб унти буго, инсанасда цо жо лъай шурутӀал лъангутӀи, ва гьездасан ккола жакъасеб къоялъ цо-цо либералин абун ругел ахӀмакъзабаз абулел рагӀабиги жигьад абун. Жигьад абун жодоца Къуръаналъул аятги цӀалула, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва жагьиду фи сабилиллагьи хӀакъа жигьади» абун, амма жодода гъаб жигьадалъул шурутӀал лъаларел, тӀагӀиятул имам лъаларел ва имамасул шурутӀал лъаларел, жалго жодохъго балагьуларел жал щал ругел абун, гӀадамали жал руго абун, щайтӀаби жал руго абун. Байбихьулеб цинги цохӀо исламалъул загьир мазгьаб биххалабун, жодоца нусго батӀа-батӀияб надпись надалдаги хъван, гьагалщинал жал гьаризе. Ва гьездасан ккола гьев МухӀаммад ГӀабдуги, ва гьединго Рашид Ризаги, Жамалудин Афгъаниги, гьел вагьабиязул цересе рукӀарал абалисазул бутӀрулъун жал рукӀарал. Ва гьездаса хадур, Байбихьана гьес мугӀжизаталдехун жодоца инкар кквезе. Байбихьана ХӀусейн гьайкал абун, гӀарабазул чияс байбихьана аварагасул тӀехь хъвазе ХӀаяту МухӀаммад абун. Гьес гьунди хъвадулев вуго гьадинал рагӀаби. Жинцайила аварагасул автобиография хъвадулеб бугила, гӀелмуялда данде кколарел жалги нахъе руссун абун. Щиб жо данде кколареб жо мугӀжизат? Суал кьезейин, микроскопалда гъуркьлъун гӀакълу бихьизе кӀулищ? Ва гьединго рухӀ абулеб жо гъуркьлъун бихьизе кӀулищ? Аллагьас инсанасул гӀакълуялъ гӀурхъилъун бугищ? ГӀурхъулъа дубехун араб жо лъазе инсанасе къудрат лъун бугищ? Гьеб кинабго суалалъе жинца жавабги кьечӀого, байбихьана гъас гъусулъ тӀилал кьабурал гӀадинасеб жо абизе. Живго чурук гьавун течӀого, цогидаб исламалдеги байбихьана тӀираби разе, амма гъасда лъачӀо заманиялъ рахъарал, заманиялъ гъасул пикру ритӀухъ гьабуниги, хасаб биччалев гӀарцуцаги ва гьединго кьулел долларазги ва гьединго цуги-цугидаб куцалъ, цо чанго заман ун хадуб, гӀадамазухъе бичӀчӀи щун хадуб, аварагасул сияр битӀараб куцалъ цӀалун хадуб, гӀадамаз гъасе, наоборот, хьамиги ругьунги базе букӀин, гьеб гъасда лъачӀо. Ва гьелъ инсанасул гӀакълу абулеб жо буго, Аллагьас жиб инсанасул рекӀелъе рехулеб жо инаб тӀухьдузда загьиралда хъвалхъе, батӀиналда гьеб бихьарасда цӀалъ лъалеб кинги. Ва гьединго гьебила чирхъил мисалалда бугила, жиб-жиб чирхъилги нилъеда лъалеб жо буго цо 150 ватт абун, 200 абун, 250 абун, 300 абун, прожектор абун гъалъул къадарал рукӀулелъи. Гьел анбиял-русулал, гьелги рукӀи Аллагьас дуниялалъул рукъуб жиндир нахъалдасан камилаб гӀакълуги, камилаб лъайги кьурал гӀадамал. Гьелъ нилъеда ккезе кколаро кинабниги жо, Аллагьас бижанщинаб жоялъул кинабго материалда гъурлъун изучать гьабизе кӀулин абун. КӀулеб букӀарабанани, нилъеца жакъасеб къуялъ гӀакълу изучать гьабилан. Даб цо цебехун коммунистал ругел заманиялъ букӀараб, дазул лъугьараб къиса бугеб киниги, учитель вачӀанила жаниве, Аллагь бугевищин цӀеханила тӀалибзабазда. Гъаз абунила, вугин абун, кивухъе вугев вихьулев гьечӀин. Ва вукӀарав чияс абунила, балагьин лъимал, учителасул гӀакълу бихьулев вугевищин гьечӀин, гьасда гӀакълу гьечӀин абун. Гьелъ кинабниги жо бихьизе кколаро. Гьелъ дуниялалъул рукъуб жалго глазной врачас, тухтурзабаз чӀезабураб жо буго, инсанасул берал чанго батӀиял ругин абун. Чанги чи вуго, гьаб беразе Аллагьас 100 батӀа-батӀияб жинца канлъи бусулел, гьагъаб канлъи бусиялъул чӀурал рихьулев, цо-цоял вуго рихьулареб, цо-цоял вуго жеги цветной жодор беразда бихьулареб, чёрно-белый аппараталъул сурат киниги кинабго жо чӀар бихьулеб. Кинабниги гӀалам бижарав Аллагьас ва гьединго инсан вижарав Аллагьасда кӀвелародай, жинца жиндие бокьани, жиндир лагъасе къудратги къуватги кьезе беразе, жинда бихьулелдаса цӀикӀкӀун бихьизе. Жакъасеб къуялъ нилъеда лъалеб жо буго, нилъедаса цӀикӀкӀун чанго нухалъ берзул канлъи бугеб хӀайван дуниялалъул рукъуб букӀи, гьединго цӀумил ва гьединго цоги-цоги хӀанчӀазул. Ва гъадинан кинабниги къуват ва кинабниги къудрат жиндихъе Аллагьас кьун гьечӀеб заманиялъ инсанас инкар кквезе рекъоларо жинда бихьичӀогойин абун цоги-цогидал жалаз. Ва гьелъ жакъасеб къуялъ бугеб унти бу инсанасда кинабниги жинда бихьизабейилан чӀун. Жакъа нилъеда лъалеб жо бу, дуниялалъул рукъуб чанги шагьар буго, нилъеда бихьичӀогойилан нилъеца гъалдехун инкар кколищ? Ва гьединго чанги рукъуб нилъер аппаратура букӀула, гъаб аппаратураялъул завод бихьичӀогойилан нилъеца заводалде инкар кколищ? Гьагъаб гьитӀинаб маххул алат бичӀчӀизе рес бугев инсанасда гьаб кутакалдасан кӀудияб гӀалам лъангутӀиялъул гӀажаиблъи. Ва гьелъ ахир абун нилъеца бицила кӀиго къиса. Абу ХӀанифа имамасул, радияллагьу гӀангьу, гьес жинцаго абураб рагӀиялдасан ккола: «Ман гӀарифа нафсагьу гӀарифа раббагьу», жиндирго нафс лъарав чиясда Аллагьги лъалин абун. Инсанасул организмаялда жаниб чанги батӀа-батӀиял хӀикмалъалаби руго, гӀакълуги пикруги бугев инсанасе, жиндир бетӀералдаса байбихьун хӀатӀазе щвезегӀан. Ва гьединго къуйда жаниб чанги жинца кьабулеб, чанго тонна кьабулеб рекӀел алатги халабун, ва гьегуреб цоги-цогидабги. Ва гьединго гьуниб буго цоги, Абу ХӀанифа имамасул ккараб къиса, гъасухъе никъаш гьавизе чи рачӀараб заманиялъ абунила гъас, гъазда, нужедайила гьаб кӀудияб ралъадги бихьани, ралъадада тӀад улев гамаги вихьани, амма жинца абила гьундив тӀад капитан абун, гьев маллахӀ абун гьев гамихъан гьечӀого ине вугин абун. Гъаз абунила, кинин гьеб букӀулеб? Гамихъанги гьечӀо гамайи. Гъас абунила, нуца гьелдейила, нуца инкар кколев гьечӀила, амма гьаб кутакаласан кӀудияб дуниял бачулев букӀизе кӀоларищила гьалъие халикъ абун. Гъаласа хадуб цинги гъав ине байбихьанила гъал гӀадамал. Хадуб байбихьанила цояз-цоязда цӀехезе, кивила дов, гьев бачулев чи вугев абун цӀехезе кӀочанила. Цо хӀури рагӀула чӀун ватанилав, хӀури рагӀула чӀараб заманиялъ аскӀовехун вилълъун дункъ бухъулев вугоанилав, рачӀанила гьаладе, мун щив абулевилан мунила, гьадаб кутакаласан кӀудияб хӀур, гьаб гьитӀинаб хӀуринибе жанибе тӀезе къварагӀун бугин абун. Вай, мун хвей, ГӀабдалла, абунила, гьадаб гьунибе жанибе унгутӀи лъаларищин дуда? Гьединанил абунила гъас, жинца бичулеб жо нужедаги бичӀчӀуларин, нужер гӀакълабиги гьаб жинца бухъулеб хӀуралда релълъун вугин. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.